Bahan perpulungen jabu-jabunta ibuat i bas Kitab Masmur 19 ayat 1 seh 9. Bagenda nina Kata Dibata, "Dibata ermulia i bas tinepaNa." Masmur Daud. Langit ncidahken kemulian Dibata, awang-awang erberita kerna perbahanenNa. Tep-tep wari erberita kempak wari si pagina, tep-tep berngi nuri-nuri man berngi si pagina ka. La lit si ngerana ntah melasken kata, la lit sora si terbegi, tapi sorana erdengung i belang-belang doni enda. Terbegi seh ku tampuk doni ibahan Dibata rumah i langit man ingan matawari. Erpagi-pagi pultak matawari desken dilaki si mbaru empo, luar bias bilik nari. Bali ras si mbisa erlumba alu dem keriahen. Erdalan ia i bas ujung langit nari, terus ku ujungna si deban. Ikeparina kai pe la banci cebuni i bas las sinalsalna nari. Undang-undang Tuhan e serta kap, ia mereken gegeh si mbaru, perentah Tuhan terteki tuhu, mereken pengertin man kalak si kurang pentar. Undang-undang Tuhan benar kap, e maka kalak si ngikutkenca meriah tetap. Perentah Tuhan benar kap, mereken pengertin ku bas perukuren. Temata e me tep-tep wari erberita dalam rangka perayaan hari ulang tahun kategorial. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, i bas teks renungenta enda, Daud nuriken kerna kemulian Dibata si teridah i bas tinepaNa. Adina kita pe seumpama sinen kerina tinepa Dibata i bas doni enda kerinana, maka siidah dem alu keindahen ras kiniraturen. I bas kiniraturen ras keindahen ciptaan Dibata e me ikataken maka teridah kemulian Dibata. KemulianNa e teridah i bas tinepaNa. Banci sinen uga Tuhan enciptaken langit, bage pe awang-awang, sinen uga isina i langit. Lit matawari, bulan, bintang. Adina sinen ka peristiwa pergantian hari, lit suari, lit berngi. Bage pe siidah uga kerina tinepa si deban, baik gunung-gunung atau deleng-deleng, baik kayu-kayu, hewan-hewan si lit. Pertanyaanna, apakah memang manusia ngasup njadiken si lit i bas doni enda? Biasana, adina lit kalak si njadiken sada hal, tentuna ia pasti ngasup mengkendalikenca. Tapi doni enda bancikah ikendaliken manusia? Misalna, suari ras berngi, matawari pultak ras matawari terbenam, sada kelkel pe la ngasup mengkendalikenca. Jadi i jem siidah bahwa doni enda Tuhan si nepasa. I bas Dibata enggo nepa doni enda dem alu kiniraturen ras kiniulin. I je me Daud nuriken ketakjupenna ngidah kuasa ras kemulian Dibata. Janah lit ukur pemasmur bahwa manusia adalah makhluk ciptaan Tuhan si paling istimewa, sebab manusia iciptaken i bas wari peenemken kenca Tuhan njadiken kerina isi doni enda. Manusia ibereken Dibata perukuren, bage pe cara berpikir, bage pe uga cara mengelola doni enda. Intina, Tuhan hanya mereken man manusia tugas mengelola atau menguasai. I jem teridah bahwa Tuhan tuhu-tuhu erkeleng ate man manusia. I bas keleng ate Tuhan e man manusia, pemasmur nuriken pengataken bujur man Tuhan, sekaligus mengajak kita guna tetap mpermuliaken gelarNa i bas tengah-tengah kegeluhenta. Dua hal penting si renungken, e me, harus sieteh bahwa Dibata enggo ncidahken kuasaNa ras kemulianNa arah tinepa si lit i bas doni enda. Si peduaken, kenca enggo sieteh kerna kuasa ras kemulian Dibata arah tinepaNa, maka perlu ka sisadari pe ras sieteh bahwa harus kita meritaken kemulian ras keleng ate si enggo cidahken Dibata arah tinepaNa, sekaligus erbahanca kita pe takjub ras semakin erkemalangen man Tuhan arah kita ngidah tinepa Dibata bas doni enda. Janah ikataken pemasmur bahwa tinepa Dibata la terjeng e ngenca si erbahanca kita nandai Tuhan alu payo, tapi pe harus dibarengi alu undang-undang Tuhan, sebab undang-undang Tuhan serta sempurna. Adina i bas padan si ndekah undang-undang Tuhan si maksudken e me Taurat. Tapi undang-undang Tuhan si maksudken i bas konteks kita si genduari, e me Pustaka Si Badia. Arah kita ngoge Pustaka Si Badia ngerenungkenca, arah e me maka banci semakin sempurna kita nandai Dibata. Jadi, Daud menekanken mengenal Tuhan arah ciptaan ras arah undang-undang Tuhan. Engkai makana penting kita arah memahami undang-undang Tuhan? Sebabna undang-undang Tuhan mereken pengertin i bas perukuren. Si peduaken, undang-undang Tuhan e ka me si erbahanca kita ngasup ngikutkenca ras nggejapken keriahen ukur si tetap bas kegeluhenta. Bage pe, arah kita meteh undang-undang Tuhan, maka kita pe semakin ngasup mberitakenca. Jadi, adina enggo payo penandaita kerna Dibata, la hanya terjeng itandai, tapi pe harus iberitaken. Iberitaken alu uga? Si pertama, arah kita nurikenca man jelma si nterem. Si peduaken, e me arah perbahanenta si mehuli. I bas kategorial tengah-tengah GBKP, dah kam lit lima. E me Saitun, Mamre, Moria, Permata, ras KKR. Setiap kategorial lit PA. PA e me penelaahan Alkitab. Kenca itelaah, tentuna e semakin erbahanca kita nandai Tuhan alu payo. I bas hari ulang tahun si lanai ndekah iperingeti tep-tep kategorial, turah min komitmen i je gelahna erberita si meriah. Tapi si jadi persoalen, baik perpulungen jabu-jabu bage pe PA-PA, lenga kapken kerina kita pang buat bagin i bas erberita si meriah. Engkai maka la siberitaken? Lalah erkiteken la sitandai, la sieteh, memang lit si njawabsa, lit ngatakenca la kueteh, la kubeluh. Lalah e erkiteken la itandai Tuhan alu payo. Si pasti, perlu kal sitandai Tuhan alu payo gelah kinitekenta pe ergegehna, gelah ngasupna kita ngataken bujur, gelah la terjeng bas PA PJJ ngenca kita erberita. Pulung-pulung kita ras keluargata, pulung-pulung kita ras temanta, banci min jadiken kita erberita si meriah. E maka kekelengen ni Tuhan, arah bahan perpulungen jabu-jabunta enda, bagi Daud enggo nuriken kekuasaan ras kekelengen Tuhan man banta, kita ka pe bage Mari dage erberita si meriah ka kita alu nuriken kuasa, kiniulin, kekelengen, ras kemulian Tuhan, gelahna kerina kita erkiniteken, arah kita erkiniteken, dame kegeluhenta i doni, sialoken ka pe kegeluhen si rasa lalap e. E maka kami banci sehken kami, bujur Tuhan si masu-masu. Shalom.